Hello idol, ari ka subong sa Dumagiti, mag-aso niyo. Lagaw-lagaw tadi kado ambal nila kado kanami kuno dilagawan no. Ara na kami sa may tay ga picture naman sa Badyang Bridge sa mag-aso po lapitan ni sa mga idol. At kanami gidi nga idol nga lagawan kay ngano kabalo ko nga may nakalagaw na makamudi kung sino di makakita sus nami happiness ginadi nga makalagaw kamo sa ini nga lugar. Tanawan niyo mga idol. Oh, ang ako partner na uli pa sa akin doon nadlok sa kuno niya maglakat sa kay gaduyan-duyan ng idol mo kay tungod nga hangin tawag lang hanging bridge puro nami sa katuan mga idol ara daw suspos ko na idol kanami pag isang subada idol ipakita la ko lang gamay ang subada bi sa likod ko bi balik di ba balik ana dapat sa ara nang ako nasawa sa likod ko kay ginay abi maglakat kay daw medyo na may ulo arthritis na gamay ari mabanti tabidane ko kabalo ko nga o araw mga idol kita nyo ang view purti kanami git nga view sang suba mga idol kita mo ang bato ga pula-pula gina mga idol ang bato kay tungod na sang tubig sang sulfur nga daw medyo nga mainit-init basta sa ako nang nami gisay kalawa kay damo di nga gablag nga galagaw-lagaw diri sang sulfur ni sang abot ano ni di nga sakop o kita mo na subaw ni doy purti ka namin do gusto ko na tayo maglukso da kaso may kuda lang tay biado so tanawan nyo dabla sa ulibla oh di na ipakita mo na balada ngon ano na nara na so kita mo ka namin gid sa tubig kabugnaw galing kay ang mga pulada nga bato tungod na kuno sa sulfur mga idol oh purti mo kalabas ang tay kita nyo na sus kanami gid sang view kanami gid sa suba kita mo na dagkong suba tapos gireprapa pa na nila idol kita mo nang likod na ina mga sulfur na nga idol nga sobrang init bisay ga bukal gid sa mga idol kung gusto niyo da magkadto pwede na lagaw picture ako asawa ko picture ano nakita mo daw ka picture masaw okay